Malam. Atas nama siapa ya Pak? Ini Bapak Jarwo. Oh, Pak di sini emang bekas apa Pak? Ini gudang LPG tapi udah lama tutup. Oh, ya kita lihat ya. Ke kamera ya, langsung ke lokasi. Yuk. Nah di situ gudangnya. Apa itu, Pak? Itu apa itu? Semua nih, Pak. Pojok. Oh semut. Ya Allah bang. Semut, itu semut. Semutnya bertengkar ya, Pak ya? Ya. Oke Pak, Kita menuju ke sana, lokasi. Pak, Ya, katanya ini. di sini ada sosok makhluk ya Pak. Nah itu saya kurang tahu. Tapi itu tuh ada lampu ya, Pak, di atas ya, Pak ya? Ada itu rumah itu. Rumah siapa ya, Pak? Astagfirullahaladzim. Oke guys, emang di sini katanya ada sosok makhluk yang kasat mata. Yuk kita lihat pojok sana yuk dengan Bapak Jarwo. Kita langsung ke sana. Itu ada sosok perempuan, rambutnya pendek, pakai celana jeans. Siapa itu, Pak? Itu namanya Sinta. Oh, Bukan Sinta. bukan Kim Hime, Pak. Bukan. Oh, Itu bang. Nah itu siapa itu? itu apa ya, Pak ya? Coba ya, Pak. Ayo. Pojok kan apa sih lah itu? Pojok. Sebelah mana, Pak? Tuh pojok. Tuh pojok itu. Ini bekas apa ya, Pak? Oh ini bekas penggilingan ini. Oh, bekas penggilingan. Penggilingan apa ya, Pak? Penggilingan batu. Bisa dijelaskan Pak? Ini Kenapa penggilingan kok batu. ini ditinggalkan begitu saja dua? Ya, ini kurang tahu ini. Soalnya kan di sini orangnya langsung pergi. Gitu. Bapak udah punya anak belum? Sudah Anak 3 ya? 5. Itu bang. Nah, oke teman-teman, ini kita lihat ya. Ini katanya bekas penggilingan. Udah, gitu aja. Sebelah sana apa ya, Pak? Kita langsung ke sana aja. Ya. Di sana ada pohon apa namanya Pak? Pohon apa itu? Pohon palem. Pohon blimbing. Ini sangat gelap sekali. Ini pukul 2 malam ya. Ya, ini biasanya sosoknya munculnya di sini. Biasanya. Main gas. Ya, itu dia duduk di gas itu. Oh, duduk. Ya,